Сәләм бөтәгеҙгә лә. Был мин, Миләүшә. Короче, дуҫтар, мин бешерҙем обед. Обедҡа бешерҙем рожки. Сливочный майҙа. Шунан һуң бешерҙем. Ни, нимә Ой, ни, тауыҡ боттары, әҙерәк кенә овощи менән. Hakuna Matata. Нимә төшөрәһең унда? Hakuna Matata. Hakuna Matata, Hakuna Matata. Шунан бөтөн стористар Азалияның бите мынау ҡәҙәрем. Ҡабаҡ һымаҡ. Hakuna Matata. Давай бында. Короче, дуҫтар, мин бөгөн что-то с обедом запоздала. Да потому что меня надоел уже был кухня, дуҫтар. Вообще капец, иртәнсәк торҙом да кастрюлдәр йыуҙым да кастрюлдәр йыуҙым. Посуда йыуҙым да посуда йыуҙым. Вообще надоело, честно говоря. Я ысын, прямо бөтөн ҡатындарҙы мин йәлләйем. Иртәнсәк торалар ҙа ошо кухняға инәһең. Шунан да нимә төшөрөргә һуң вообще? Мин аңламайым. Шунан һуң, конечно, контент скучный. Потому что ошо кухняға инеп китәһең дә бөтәй. Кискә ҡәҙәр ошо кухняла. Мына хәҙер ярай обедҡа бешерҙем рожки менән тауыҡ боттары. Ә шунан һуң кискә бит инде опять бер нәмә бешерергә кәрәк. И мына шулай көн үтә лә китә. Повариха һымаҡ беләм. Повар булып эшләгәндә лә шул уҡ ине. Один черт көнө төн. Вообще надоело, честно говоря. Бөтөн ғүмер ошо кухняла үтә. Конечно, шунан һуң стористар скучный. Чего? Мы есть будем или нет? Будем, әле. А, короче, дуҫтар, ашалар ҙа. И көтәбеҙ продукт артынан. Ошо продукты тиҙ генә бөтә лә ҡуя. 3-4 меңлек продукт алаһың, шул даже 2-3 көнгә етмәй. Беҙ вроде күп ашамайбыҙ. Ну, конечно. Зря, блин. Конечно, тип ултыра. Пока, пупсик. Эй, пупсик, пока. Удачного дня тебе. Ей, только двойки домой не приноси, ладно? Я последний раз двойку приносила в прошлом году. Ладно, давай, ҡыҙым, удачного дня тебе. Эй, пока. Все, ҡыҙҙы оҙаттыҡ, хәҙер магазинға барып продукт алабыҙ ҙа. Мин бешергән ҡоймаҡтарҙы ашамай, БП түгел тип. А мороженое ашай. Представляете мы? Мороженое тәмлерәк. А? Мороженое тәмлерәк. Чем минең ҡоймаҡмы? Юҡ, в общем тәмлерәк. Ай, ҡурҡты әйтергә, дуҫтар. Короче, дуҫтар, мин элек башкирский гимназияла уҡығанда бөтәй. Ни, ҡыҙҙар ебәрәләр ине мине мороженое артынан. Мин китәм мороженое артынан. Анда бер бөртөк магазин ине. Алыҫ ине. Һа барам шунда. Барам да, тегеләр заказывать итәләр инде, аҡса бирәләр. Икешәр мороженое шунда, өсәр. Мин үҙемә ала инем 5 мороженое. Представляете, мин 5 мороженое алам. И тегеләргә тоже алам да бер пакет мороженое алып ҡайтам. Общежитиеға инде. Шунан һәр ҡайтып киләм бит инде. Ашайым, ашайым, ашайым. Ҡайтып еткәнсе, представляете, 5 мороженое ашап үтә торғайным. Прикиньте, 5 мороженое. Шунан һуң еще теге ҡыҙҙар икәү өсәү тиҙәр бит инде. Кемдәр өсәү заказ иткән, аларҙыҡын еще берешәр штук ашап үтәм. Прикиньте, ҡайтам да тегеләргә икешәр генә мороженое бирә торғайным. Шулай. Мороженое элек мин ныҡ ярата инем. Хәҙер улай яратмайым. Мин ашағы килеп китә. Обзор покупок. Потому что мин белмәйем уже нимә һеҙгә төшөрөп күрһәтергә. Бына алдым рожки Барилла, мин гел ошондай рожкилар алам. По акции булһа ғына, потому что был капец ҡыйғат рожкилар. Әле бөгөн Пятерочкала алар торалар 72 һум. Шунан һуң алдым мына ошондай спагетти, тоже по акции 3 штук алдым. Шунан һуң алдым икмәк алдым. Шунан һуң алдым лимонад, черноголовка. Шунан һуң алдым тауыҡ, был теге ни, суповой тауыҡ. Йолҡош ҡына тауыҡ инде. Был ашҡа һәйбәт вообще. Мешки для мусора алдым. Шунан һуң алдым тоҙ. Был второй пакет, дуҫтар. Алдым укроп алдым. Шунан һуң алдым доширактар алдым. Ҡайсаҡ доширак кәрәк була, дуҫтар. Шунан һуң алдым банан. Шунан һуң алдым Апельсин. Горошек по акции. Семечка, белочка. Шунан һуң йогурт. Шунан һуң он, Макфа. Капец, онға хаҡ артҡан, дуҫтар. И все, дуҫтар, и представляете, мы уже весь продукты 3000-дан ашыу булды. Или 3000 мы. Вообще капец. Хаҡтар бешеный просто. Что сегодня, Настя, будем делать-то? Также карбоновый пилинг и фотоомоложение. С моим красивым лицом. Карбоновый пилинг? Да. Вообще миңә ныҡ оҡшай карбоновый пилинг. Очень нравится. У меня еще тут прыщ вылез, Настя, смотри. Откуда вылез, непонятно. Ничего страшного. Что за Сейчас фигня, блин? обработаем. Такой большой еще, блин. Сейчас будет Настя меня омолаживать. Я уже забыла, что я черная. Я камеру включила. Ну что я черная? Да. Нет, я правда, прикинь, включила. Ну что это такое? Ой, блин, не могу, блин, Настя. Короче, дуҫтар, мин даже Настя әллә нәмәкәй һылана, һылана, мин һөйләшеп, вообще внимание обращать итмәйем. Камера включать, мин ҡурҡып киттем. Это нимәкәй икән битемдә. Ой, блин. Смурфетта. А я думаю, что ты меня смурфеттой называешь-то? Оказывается, синяя. Ай, блин. Прикольненько. Это что за маска? Осветляющая от пигментации. Вот. Осветляющая маска. Смурфетточка. Киттек беҙҙең стройкаға. Ой, Алла, бында кроссовкалар һалып ҡуйған, әллә нәмәләр һалып ҡуйған ул. Вообще. Хәҙер бына бөгөн свободно рәхәтләнеп барабыҙ. Азалия юҡ. Тығылып барырға. Ниңә шапочкам кеймәй, а? Кей, бер эш ултыра ул. Инь, инь, а мин янь. Или нимә тиҙәр әле ул? Инь, янь тиҙәр, белый черный бит әле. О, уже бына мунса әҙер, дуҫтар, почти что. Фундамент ҡаҙый башлағандар. Сәләм, Әлфир. Нимә вручную ҡаҙыйғыҙ һуң? Трактор бит һимереп бөтөрә, ана хәҙер аңа апарып эшләргә вообще. О, ҡарағыҙ, дуҫтар, бындай Альберт сексуальный. Прямо куртка, голый торс, куртка кейгән дә. Не, элек һуң ҡаҙҙыра инең дә һуң Альберт трактор менән. Анда гараж белән бергә шулай тәнәбеҙ халыҡ эшләп. Эй, Алла, лучше үзбәктәрҙе нанимать итһәң. Әлфирҙе арытып, өт Әлфир. Арының. Ауыр ҙа инде ер эше. Короче, бында нисәгә нисә мунса була, Альберт? Һаумыһығыҙ? Мин алып килдем бер метрлы. Оҙон бит ул. Короче, дуҫтар, беҙ мунсаны был юлы һалырға булдыҡ отдельно от гаража, потому что Альбертҡа надоел уже теге ни инде, весь бер эш сплошной теге гараж менән мунса ҡушылған. Шул проект надоел, и ул решил гаражды бына унда отдельно һала, и бында какой-то бер пространство ҡала, нимә өсөн ҡалалыр, мин аңламайым. Что-то тут хочет тоже делать. И шунан һуң, дуҫтар, бынау тирәлә отдельно мунса буласаҡ. Алла бирһә инде. Нисәгә нисә мунса була? 9-ға 4,5. 9-ға 4,5 мунса була инде бит. Тегендәге, беҙҙең Иглиндәге һымаҡ. Ну, беҙҙең Иглиндә түгел, беҙҙең бөтә Даргинда шулай булды. 9. Иглиндә бәләкәйерәк, Иглиндә 8-гә, наверное. Ни? Ә бында? Бында 9-ға. 10 инде бит. 4,5. Әйнән баш. 9-ға 4,5 мунса буласаҡ. Бына помните, мы ошонда беҙ мусор Альберт менән йыя инек, бер строение тора ине, навес бабай эшләгән дә, шуның аҫтына весь мусор йыйған. Шуны беҙ весь таҙаланыҡ та бит инде. И бына хәҙер ошо урында буласаҡ, Алла бирһә, беҙҙең мунса. Бына, короче, дуҫтар, ошо теге домик тора бит инде. Шунда ошо урында буласаҡ инде гараж. Ул домик эсендә, дуҫтар, һеҙ күрһәгеҙ, вообще кошмар, бында тоже хлам на кувине. Нимә өсөн ул домикты төҙөгәндер был бабай, белмәйем инде. Может, типа подсобный бер помещение һымаҡ микән. Бына ҡарағыҙ ул домиктың эсе. Я Хоҙай, бында теге свалка инде. Бына даже бер бүлмә эшләп ҡуйған, бына унда ҡарағыҙ. Туалет тип эшләгән микән. Быны ул эшләргә уйлаған, типа двухэтажный тип. Представляете, даже ана унда урын ҡалдырған. Что за бер Дом непонятный вообще, кошмар. И бында, дуҫтар, вообще хәтәрнәк тоже хлам күп ине, до сих пор беҙ вывозить итмәйбеҙ. Ана ҡарағыҙ, ана унда парталар тора. Бына, представляете, бына парталар, ну, ошондай парталар ташыған. И бына унда дивандар, әле дивандарҙың яртыһын вывозить иттек. И тоже весь туп-тулы ошонда хлам ине. Бына до сих пор, дуҫтар, тәҙрәләр өйгә килмәгән. Бына күрәһегеҙме, өй тора, тәҙрәһеҙ. Әллә ни, әллә бер аҙна уже үтте, һаман тәҙрә юҡ. Заказать иткәнгә бер аҙна үттеме, Альберт? Заказать иткәнгә? 10 көн даже үтте, представляете, һаман тәҙрә юҡ. Прикиньте, завод нисек эшләй оҙаҡ. И шуға аптырап бына теге уже ни эшләй башланыҡ, нимә кәрәк был? Фундамент мунсаға. Бияғын әйтсәк, 20 сантиметрға не кәрәк. Анан нитергә кәрәк. Не, шулай тимен. Бияғын общий генә заливать итә ҡуябыҙ. Яңсы итә шулай. Монда 20 генә түгел. Хәҙер беҙ монда Нигә нитә. былай ята? Бияҡ. А, дөрөҫ инде беҙҙең аҙаҡ беҙ. Ике яҡлы. Ну, беләм инде мин бер яғына ғына ҡуйырға тимен. Һаман папузины көтөп. Әллә тиҫең? Короче, дуҫтар, бында уже бына ни, бур итәләр, бында тумбалар заливать итәләр. А нимә кеш тигеҙ бында тумба заливать итәләр? Уже тишек эшләйҙәр ҙә, и шунда дүрт яҡтан тумба заливать итеп ҡуялар. А нимәгә кәрәк ул тумба? Короче, кәрәк инде. Ага, спасибо большое. Ага. Короче, дуҫтар, беҙ бында килдек әсәйҙәргә, потому что бөгөн әсәйҙең тыуған көнө. Или кисә булдымы шул? Юҡ, бөгөн. Бөгөн. Короче, дуҫтар, бына Азалия алды букет өләсәһенә бүләк итә. Альберт ҡәйнәһенә фарфор заказать итте, суши. Беҙҙең әсәй ярата сушилар. Хәҙер, короче, әсәйҙе тыуған көнө менән ҡотлайбыҙ. Тыуған көнөң менән. Ана һиңә под цвет ҡына сәскәләр алған. Ҡарале ҡалай. Әһә, тыуған көнөң менән. Кофтаға Әсәй. под цвет ҡына. Һиңә иҫәнлек, һаулыҡ, оҙон ғүмер, Рәхмәт. бәхет, шатлыҡ. Шулай итеп, беҙҙе ҡыуандырып, гел йәш кенә булып ҡал. Ярай, рәхмәт. Амин. Тыуған көнөң менән. Бына Һау беҙҙең узбекский внук. Әсәйҙәрҙең узбекский внук бар, представляете ме? Как зовут узбекского внука? Аббас. Кем? Аббас. Аббос? О, какое интересное имя. Аббос. Аббас. Бында Аббас тиҙәр. Ага, Аббас инде. Әй, Аббас. А, очень Одно и то приятно. же имя. Ага, Зәки. Инде кейендем. Кейенә, не, матур кейенгән Зәки ағай. Привет. Эй, привет, Зәки ағай. Хәҙер Зәки ағай менән хитрушка. Әҙерләнеп кенә йөрөй, матур кейенә әле. Мине төшөрөп ти. Бына был Аббас эйе, Зәки ағайҙың. Зәки ағай, Дүрт туған племянник. дүрт туған племяннигы. Ике Потому туған что мин һөйләйем әле. Ике туған сеңлемнең ҡыҙының улы, дүрт туған бала. Ай, дүрт туған внугы. Әй, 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 Племянник внуклар инде. Ҡартатай, Ай. мин уларға ҡартатай. Ай, Ҡартатан ҡартай. Нисек алар Үзбәкстанға барып эләккән һөйләгеҙ әле. 40 Үзбәк урҙап алып ҡайтҡан Зәки ағайҙың апайын. Юҡ, ул ҡайтмаған. Аслыҡ заманда киткәндәр, һуғыш ваҡытында Үзбәкстанға киткәндәр. Ана уҡытыусы булған, бының пра-пра бабушкасы унда уҡытҡан үзбәктәрҙе. Шунан ҡалған, ҡалған кейәүгә сыҡҡан, шунан биш балаһы булған. И бына шулар инде. Ай, ай, ай. Зәки ағайҙың әсәһенең Һеңлеһе. һеңлеһен, Ике апа. ай, ике һеңлеһе Үзбәкстанға уҡытырға киткәндәр ҙә, и, короче, үзбәктәр тегене урлағандар, и жениться иткәндәр. Теге матур татар ҡыҙҙарына, конечно, алар теге аппаҡ ҡына, күк күҙлеләр. Саҙаҡаһы юҡ. Эй, саҙаҡа ла даже бирмәгәндәр. И шулай итеп Зәки ағайҙың бына потомоктары йәшәп яталар Үзбәкстанда. Әле бына ошо племяннигы дүрт туған килгән уҡырға нефтяной университетҡа Үзбәкстандан. Аббас, как тебе нравится здесь, в Башкортостане? Да, нравится. Очень. Очень. Да. Вообще, Карахим, ты вообще не похож на узбека, смотри. Ты какой-то этот странный узбек. Внешность у тебя интересная. Красивый узбек, ҡыҙҙар, красивый. Кемдер танышырға теләй, аккаунтын аҫта ҡалдырам. У тебя есть Инстаграм? Не надо. Почему не Представляешь, сейчас надо? тебе начнут звонить, знакомиться. Ему учиться надо. Я ранее учебу надо совмещать будет, да, Аббас? Не давай, не давай, не надо. Аббас, ну, хочешь знакомиться с девочками? Не надо. Ҡара әле, нимә һин аның әсәһе, что ли? Ҡара әле, не Пусть надо, не закончит хотя бы один курс. надо. Мы его женим. Через Да, тебя найдут. Аббас. Аккаунт дашь Инстаграм? Потом скажу. Эй, потом скажет, ты оялсан ғына шундай матур ғына егет нефтяныйҙа уҡып йөрөй. Һау булығыҙ, ҡырмыҫҡаларға сәләм. Сәләм. Нимә һуңдап йөрөйһөгөҙ? Әбейелдәргә Яйлыптыр инеп киләбеҙ. Миләүшәләр юҡ тип башлай. Әбейелдәргә 5-кә тиһәң, дуҫтар, алар 6-ға килеп үтәләр. Аларҙың шундай привычка. Ох, мына Зәки ағай әсәйҙең тыуған көнөнә. Ҡашындай бәлеш. Бешкән. Бәлеш бешергән Зәки ағай әсәйҙең тыуған көнөнә. Ох ты, нимәндәй бәлеш. Был вообще капец ҙур ҙа. Ух, 10 кешегә, расчет 10 кешегә. 10 кешегә. Вообще. Хәтәр ҙур дуҫтар, ҡарағыҙ әле. Уҫ таптай ул. Ат башында яҡ 18 ел, 18 ел. Ҡунаҡтар беҙ йыйылдылар, дуҫтар. 18 ел пешерәм. Әсәң менән торған 18 ел бит, 18 ел пешерәм. Зәки ағай 18 йыл бәлеш бешереп оҫтарып бөткән, дуҫтар. Күрәгеҙ, нимәндәй матур бәлеш бешереп ҡуйған. Нимәнән бешерҙегеҙ, Зәки ағай, бәлеште? Дөгө. Дөгө. Һәм Юҡ, мин һиңә эресте дөгөнән һәм бәрәңгедән. Дөгөнән һәм бәрәңгенән. Күрәгеҙ, нисек Зәки ағай матур һөйләй. Шуннан һуң 75 проценты ҡаҙ, үрҙәк, шунан тауыҡ, бройлер. Мында өс төрлө ит. Сборник. Сборник бәлеш. Сборник был. Күрсәм сиңә оҙон ғүмер теләйем, иҫәнлек, һаулыҡ. Шулай оҙаҡ-оҙаҡ йәшәргә язһын. Амин. Тыуған көнө белән. Менә Рәхмәт. туғандар, дуҫлар килгәндәр. Рәхмәт. Минән һиңә бер заправка бензин. Ишеттегеҙме? Ҡыҙыҡ булса, Зәки ағай бер заправкалыҡ бензин бүләк итте әсәйгә. Зато ундай бүләк берәү ҙә эшләмәй Зәки ағай. Сотовый кисә үк заправить итеп ҡуйҙым. 2000-гә. Бензин, бензин бүләк итә. Үҙе бергә ултыра бер машинала минең менән. Мин артта бит, ну син бит рульдә, син бит. Вот, күрҙеңме, һин бит рулдә. Әлбиттә. Машина синеке, машина синеке. Әйе. Бензин минеке. Эй. Ҡәҙәр необычный бүләк был булды. Әй, Бына бер кем дә бүләк итә алмай. Альберт, иҫләп ҡуй, беҙ ҙә шулайтып бүләк эшләйек әле. Бер заправка. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Ярай, Рәхмәт. Әсәй, тыуған көнөңә тағын бер. Рәхмәт, рәхмәт. Ныҡ итеп ҡотла. Һау булығыҙ. Ҡотланым. Мине иптәшемне ныҡ итеп ҡотла, әсәйеңне. Ныҡ итеп ҡотланым. Һау булығыҙ. Ярай, һеҙгә. Пока, Таһир апай. Пока, пока. Ярай. Рәхмәт. Утмаһаң башыңа батылмай. Батылмай.